Gǿ vrv̀mí Gvray Gvsvng mòngzv̀l lòng vtoshì laq lú ni shvngbe svng pv̀mrà. Dèni rø vdu we pvlàcè nònggùn lushìlv́m Gvray dvbùshv̀ng mòngkà nø Mati dvbùshv̀ng mòngkà 13 tut 10 ciq kèní 17 ciq vdùng taqkèní íe. Vkàngpè Yesuí kàshvbúng lá ngò nø shvngøt we. Pǿì we pèmè nvmchvng maq, mvshǿr kàshvbúng wa we nø vsvng rì kaq svng dvdvm dvzv́r we, dvtøp dvzv́r we, cíngrv́r nøt rì paqzí zi we, nònggùn lushì lúnlv́m rvt tàlv̄n zi we mvtú rì íe. Wervt Vkàngpè Yesuí nø muqlàng móngdàn Gvray dvbùshv̀ng mòngkà dvsha ngò we rvtø̀ vrv̀m taqø mvshǿr rì mø̀í nìnø kàshvbúng rì taqkèní shvngøt dvtú we íe. Vkàngpè Yesuò mòngkà dvrá rì kàshvbúng mvshǿr rì nø lvpat zìdvng nvng màbóng, màtok, pv́ngkrvtne, dèklunne wa we màvl. Cúnshì we Gvray Gvsvngò mòngkà svng rø̄shì vrv̀m, gùn dvtøp we vrv̀m taqø angdèò lvpat taq lvpat angshv́r angshv́r wáshì dvzv́r we mvtú ang lvjø̄m rì svng zí lún we íe. Dvløtlv́m angpv̀npv̀n rì taqkèní gø zi we íe. Wervt cúnshì we Gvray Gvsvngò mòngkà nvng nøngmaqò lvpat taq tiq gǿ nvng tiq gǿò lvpat kèní gø rvtø̀ vrv̀m du màdu wa lòng svng shvbóng shvmvtshì sórí cúnshì lúnlv́m nø gvzà vchvk we íe. Wekvt wa Gvray Gvsvngò cúnshì we mòngkà nvng tiqdø nøngmaqò lvpat tvrà taqø rvtø̀ vrv̀m vzø̀m vzvplv́m v̄le wa dang svng dvdvm dvzv́re. Wervt vpǿì we pèmènvm chvng maq, rvtø̀ vrv̀m cúnshì we Gvray Gvsvng mòngkà taqkèní cúnshì nø pvlàcè kv́mnøt ìshøt vtoshì laq lú ni shvngbe svng oqà.